Parau nō te mea i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai ia i te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana maha, 21 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻUa faʻahope te tōmite ʻiriti ture nō te ara moana i tō rātou tere nā roto ia i te tahi fārereiraʻa i te hau fenua i te mau pupu autonomie nō te tuatāpapa i te papa ture a Pōrīnetia i teie mahana, ʻaita te manaʻo e pāpū ra e tāmau ānei te papa ture autonomie, ʻaore rā e rave i te tiʻamāraʻa. Fāriʻi mai tātou i tō tātou ʻiriti ture ia Te Mataʻi Le Gahic, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I mua i te mau ʻōpuaraʻa i te mau tauiuiraʻa e ravehia e te faʻatereraʻa Moetai Brotherson, mai te hora haʻapiʻiraʻa, te parau hoʻi nō te uira haere roa i niʻa i te ʻāfata tauturu a te ʻoire te FIP, tē ani nei i te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire, ʻeiaha te mau tāvana ʻia haʻamoʻehia. I roto i te veʻa faʻahiti atoʻa mai tātou i te parau o Hinatea Montebello, ʻua riro mai ʻoia ei ʻaito nō Farāni i roto i te tūʻaro CrossFit, te auraʻa e ō atu ʻoia i roto i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa nō te tītau i te pārahiraʻa i roto i te tataʻuraʻa rahi e tupu i te fenua Farāni, ʻoia hoʻi te CrossFit Games. E nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua hope te tere o te tōmite ʻiriti ture nō te ara moana i te fenua nei, nō te tuatāpapa i te papa ture a Pōrīnetia, nā roto ia i te fārereiraʻa i te tiʻa nō te hau fenua, tae noa atu i te mau tiʻa poritita nō te pupu autonomie, te vāhi pāpū ra e nehenehe e parau i teie mahana, e ʻere te manaʻo i te mea pāpū roa i niʻa i te papa ture, faʻaea ānei i raro aʻe i te papa ture autonomie, ʻaore rā e rave i te tiʻamāraʻa, terā mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu, mai roto mai ia Esther Paro-Cordet. 3 hora tō te faʻatere hau Vanina Corolla tāuʻa-parau-noa-raʻa i niʻa i te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia nā muri i nā tepute e toru. E tē tīaʻi ra te hau fenua e te tāvini huiraʻatira ʻia faʻatupuhia te uiuiraʻa manaʻo, e ʻia tupu te tāuʻaraʻa parau nā muri i te hau Farāni i mua i te hau ʻāmui. ʻAita te hau Farāni i pāhono atu ra i te aniraʻa a te hau ʻāmui e tāuʻa-parau i niʻa i te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa i tō tātou fenua i niʻa i te tiʻamāraʻa, nō te parau hoʻi rā nō te uiuiraʻa manaʻo, e te faʻaineineraʻa i tō tātou nūnaʻa i niʻa i teie nei parau o te tiʻamāraʻa o tō tātou fenua. Nō Gaston Flosse rā, ʻua tae te taime e taui i te papa ture o tāna i haʻamau na. Teie papa ture tā tātou, ʻa 40 matahiti teie nei, ʻua tau tātou, ʻua ʻite tātou nā hea te faʻatere tō tātou fenua, tō tātou noa fifi, fifi moni, faufaʻa. Rā, ʻeiaha e tāpū i te taura tāmau ia tātou e ʻo Farāni. Mea nā tātou rā e faʻatere i tō tātou fenua, nō tātou te mana. E ʻere hōʻē ā taʻiraʻa reo i te pae o te tāpura huiraʻatira e ʻāhere ia Pōrīnetia. Avec le ʻĀmuitahiraʻa, on n'a pas, on partage pas. Te manaʻo o te ʻĀmuitahiraʻa, ʻaita mātou e tūʻatiraʻa i niʻa i te nuʻuraʻa o te papa ture. Nō mātou, ʻaita te papa ture e faʻaʻohipa-maitaʻi-hia, hou ā nuʻu ai, ʻia faʻaʻohipa-maitaʻi-hia te papa ture e vai ra. Déjà, et mieux utiliser le statut qui existe. ʻUa tuʻuhia atu te reira i mua i te aro o te peretiteni Macron, nō te tahi mau tātaʻiraʻa, nō te faʻaʻōhieraʻa i te faʻatupuraʻa i teie nei mau parau i roto i teie nei papa ture, i roto i te mau piha tōroʻa a te hau fenua. Nā te reira ia mau rāveʻa e faʻaʻōhie i tō tāua nūnaʻa, i roto i te faʻaʻohiparaʻa i teie nei papa ture. ʻEiaha rā nō te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu, ʻaita ia mātou i reira. Taʻa noa atu ia Taratoni, ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia teie tōmite, ʻo Pōrīnetia anaʻe tē ani nei i tōna tiʻamāraʻa, noa atu iho ā ia i te pae o te tāvini huiraʻatira, ʻaita te manaʻo e pāpū roa ra. Tae te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi tō tātou ʻiriti ture ia Te Mataʻi Le Gahic, ʻiriti ture, ʻia ora na. ʻIa ora na e te taeaʻe, ʻia ora na tō Māʻohi Nui. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, tā uiraʻa mātāmua roa, e aha te manaʻo pūʻohu i niʻa i te tere o teie tōmite nō te ara moana i ō tātou nei? E, nā mua roa haʻamāuruuru maitaʻi i te rahiraʻa o te mau taeaʻe tuahine tā mātou i fārerei roto i teie nei hepetoma. E haʻapāpū maitaʻi tō tātou nūnaʻa ē, e ʻere nā teie tōmite o te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture farāni e faʻaoti i te ananahi o tō tātou nei fenua. Te faufaʻa o teie nei tōmite, tei tere i teie hepetoma, tei roto atoʻa vau i roto i teie tōmite, e fāfā i te mau tiʻa faʻatere, tiʻa mana o tō tātou fenua, te mau pupu poritita, pae autonomie, te pae tiʻamā, te mau peretiteni o te mau ʻētāretia, te rahiraʻa o te mau feiā e patu ra i tō tātou nei fenua, nō te ani ia rātou, E aha tō rātou manaʻo i niʻa i te ananahi o tō tātou nei fenua. Faʻaea i roto i te autonomie, tātaʻi, mai tā tātou i faʻaroʻo, haere i roto i te tahi faʻanahoraʻa i faʻatiʻamā tō tātou fenua, terā te faufaʻa o teie tōmite, ʻia roaʻa te tahi parau haʻapapa, hōroʻa atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture farāni, ʻia tae te taime e ani tō rātou manaʻo, ʻua taʻa ia rātou ē te manaʻo o te nūnaʻa māʻohi. Iriti ture faʻaroʻo nei tāua i roto i te tumu parau, ʻaita te manaʻo o te tahi mau tiʻa poritita e pāpū mai te reira paʻi nāhea tātou i teie mahana, faʻaea noa nei i raro aʻe i te ture autonomie, ʻaore rā e rave i te parau nō te tiʻamāraʻa. E aha paʻi ia tā ʻoe e tuʻu atu i roto i tā ʻoe parau tuatāpaparaʻa i mua i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture ānei i te fenua Farāni, ʻaore rā i mua i te peretiteni Macron? E, nōʻu terā manaʻo, te poritita, ʻua ʻite tātou nāhea te faʻanahoraʻa o te oraraʻa poritita. Tē vai ra hoʻi te tahi pae pātoʻi, ʻaita hoʻi rātou i hinaʻaro e tuʻu i te pae rahi. Nō te mea, tē ʻimi te rāveʻa i hoʻi mai i te faʻatereraʻa. Te taime rātou i faʻatere i tō tātou fenua e hiaʻai e taui i te papa ture, te taime rā i roto i te pae pātoʻi, ʻaita faʻahou i hinaʻaro e taui i te papa ture. Tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, tā te taʻatoʻaraʻa, te pae autonomie, te pae tiʻamāraʻa, i hiaʻai i teie mahana. Pārururaʻa i te ʻohipa, pārururaʻa i te fenua. ʻIa riro tō tātou mau ʻōpuaraʻa ture e māʻitihia, tō tātou mau ture māʻitihia i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture māʻohi, ei ture tumu i roto i tō tātou fenua, ā? E aha paʻi nā te tahi haʻavāraʻa farāni e taui, ʻaore rā e haʻatāfifi i te mau ture e māʻitihia i roto i tō tātou nei ʻāpoʻoraʻa iriti ture māʻohi, mai tā tātou i teie nei te mau mahana. Haʻavāraʻa farāni, ʻaita rātou i māuruuru, te tahi ture tei haʻamanahia i roto i tō tātou fenua. Terā te tahi mau ʻohipa tei hōʻē maitaʻi, iāʻu manaʻo, haere tātou i niʻa i te vāhi faʻahōʻē i tō tātou nūnaʻa. E oti, nā teie iho ā ʻēʻa e tauturu ia tātou nō te haere ʻāfaʻi i tō tātou fenua i te tahi vairaʻa maitaʻi. Iriti ture, eʻita te hau farāni e hinaʻaro e paraparau i mua i te hau ʻāmui, eʻita atoʻa hoʻi te tāvini huiraʻatira e hinaʻaro e tāuʻaparau i te hau farāni mai te peu ʻaita te hau ʻāmui, te auraʻa, e tiaʻi maoro paʻi ʻoutou i te parau nō te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia. Terā te tahi tāfifiraʻa i roto i te haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou fenua. Tō tātou nei fenua tei raro aʻe i te faʻatereraʻa o te hau farāni. Teie fenua e fenua farāni, tāua, te nūnaʻa māʻohi, noa atu e parauhia e māʻohi e farāni. ʻIa au i te papa ture, ʻia au i te ture e faʻatere ra i tō tātou oraraʻa. Tōna auraʻa. I roto i te mau tauʻaparau, i roto i te mau pupu poritita māʻohi, hōʻē taʻata e toe ra, te hau farāni, nō te mea manaʻo tōna, nō te mea nōna te ture. Tōna auraʻa, mea faufaʻa, ʻia haere mai te tiʻa o te hau farāni i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, nō te pāparau, e te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu poritita. E terā te tumu i tere ai teie nei tōmite o te ʻāpoʻoraʻa iriti ture farāni. ʻA tahi ra paha i roto i tō tātou nei fenua, ʻāfaʻihia te tahi tōmite o te ʻāpoʻoraʻa iriti ture farāni, nō te faʻaroʻo i te hiaʻai o te māʻohi i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻaore rā, te autonomie. Iriti ture, tē parau ra paʻi te peretiteni Moetai Brotherson, ʻaita tō Pōrīnetia i ineine nō te rave i te tiʻamāraʻa, terā rā, ʻaita ʻo Oscar Temaru e hinaʻaro ra e tiʻa i 10, haere atu 20 atu matahiti, nō te aha? Nō te aha paʻi i rū ai teie faʻanahoraʻa? Mai te matahiti 1977, tāvini huiraʻatira, faʻaotiraʻa ē, faʻatiʻamā teie fenua. ʻAita i taui, terā te fā. I roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e faʻatere ra i tō tātou nei fenua, mai te peu ē nō te tāvini huiraʻatira rātou, hiaʻai rātou te tiʻamāraʻa. Teie nei, te ʻēʻa noa. ʻIa ʻimi i te rāveʻa, ʻia hōʻē te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa māʻohi i niʻa i terā ʻēʻa. Terā rā pae hopeʻa, ʻia tiʻamā iho ā tō tātou fenua, e aha te parau nō te tiʻamāraʻa, faʻahoʻi te mana hope i roto i tō tātou fenua, nā tō tātou iho ā mau tiʻamana e faʻaoti i tō tātou parau. Tē vai ra te tahi ʻēʻa, nō te ʻāmui, te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu poritita, autonomie, ʻa hiʻo i tō tātou nei peretiteni, a Gaston Flosse. ʻUa taʻa iāna i teie mahana. Terā te ʻēʻa mau nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō tātou nei nūnaʻa, haere i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa. Tē nā ʻō atoʻa ra te faʻaterehau paʻi ʻo Vanina Korola, ʻaita te hau farāni i hinaʻaro, ʻaore rā, i hōroʻa mai te pāhonoraʻa ʻia faʻatupuhia te uiuiraʻa manaʻo i ō tātou nei, i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa, ʻua faʻataehia e teie aniraʻa i ʻō i te fenua Farāni. ʻUa ʻite ʻoe, ʻia hiʻo anaʻe mātou i te ʻohipa i tupu ra i te fenua Taratoni, tāfifi roa te oraraʻa o Taratoni i muri mai i te mau uiuiraʻa manaʻo. Tōna auraʻa, iāʻu manaʻo, mea tiʻa ʻia taui riʻi te huru o te uiraʻa e anihia e te nūnaʻa. ʻEiaha paʻi e parau ē, hinaʻaro ānei ʻoutou i te tiʻamāraʻa, e ʻore rā ʻaita, ʻaita. Te fā, e pāpaʻi i te tahi papa ture tumu o tō tātou nei fenua, e hōroʻa te tahi arataʻiraʻa i tō tātou nūnaʻa, e oti, e ani atu ai tō tātou nūnaʻa, tē fāriʻi ānei ʻoutou teie huru faʻanahoraʻa, e teie huru arataʻiraʻa, nō tō tātou fenua. E ani anaʻe ʻoe hinaʻaro i te tiʻamāraʻa, e parau iho ā te taʻata ē, pauroa te taʻata e hinaʻaro i te tiʻamāraʻa, teie nei rā, e aha te faʻanahoraʻa. E terā te ʻohipa mau mea tiʻa ʻia tuʻu i mua i tō tātou nūnaʻa. Pāpaʻi i te tahi papa ture tumu, e te tahi arataʻiraʻa pāpū, e iāʻu manaʻo, e ʻāmui te taʻatoʻaraʻa o tō tātou nūnaʻa. Māuruuru maitaʻi ʻiriti ture te mataʻi Louis Kaʻi, tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou e pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻĀreʻa i tōna pae tē piʻi nei te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, ʻeiaha te mau tāvana ʻia haʻamoʻehia i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, mai te tauiuiraʻa i ravehia i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa, te pae hoʻi nō te uira haere roa i niʻa i te ʻāfata tauturu te FIP, mai te peu noa atu e ʻāpeʻe te tiripuna teitei nō Paris i te hororaʻa i tuʻuhia e tō te pae iti nō teie ture i niʻa i te tute i haʻamauhia i te fenua nei. Terā mai rā te pūʻohuraʻa nō te tumu parau mai roto mai iā Mataio Horahi. Tē ani ra mātou i te hau fenua, paraparau paʻi tātou, paraparau ʻāmui nō te mea, ʻua riro tō mātou e, mātou te mea haʻakatau roa i te huiraʻatira. ʻIa paraparau e ʻia fārerei, te manaʻo rahi teie o te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻoire i te hau fenua, te hau fenua hoʻi e tāna mau ʻōpuaraʻa. Nā mua roa i niʻa i te hora haʻapiʻiraʻa ʻua hope te uiuiraʻa manaʻo, ʻāvaʻe ʻātete, e ʻere faʻahou 27 hora haʻapiʻiraʻa i te hepetoma, e 24 rā hora. Tē vai ra te faʻanahoraʻa a te mau ʻoire. E hiʻo atu mātou, e fārerei rātou i te mau metua tamariʻi, mau faʻatere haʻapiʻiraʻa, ʻaita te mau tāvana ʻāmuihia ra i te mau taʻatoʻaraʻa parau. E te reira te mea tā mātou i hinaʻaro ra e parau, e roto i tā mātou hiʻoraʻa, nehenehe te fifi e roaʻa mai, e tupu mai. Roto i te tereraʻa ʻohipa roto ānei i te ʻoire, ʻaore rā, roto ānei i te ʻutuāfare. Nō te mea tē vai ra te tahi mau metua e rave ʻohipa rātou, e nehenehe tā tātou mau tamariʻi e fifi i roto i terā faʻanahoraʻa. Nanao atoʻa i roto i te ʻāfata a te FIP, faufaʻa moni e fānaʻohia nei te mau ʻoire, te tahi o te mau rāveʻa a te faʻatere hau Pōmare, ʻia haʻafaufaʻa ʻore noa hia atu te ture fenua nō te tute. Māʻitihia i te ʻāvaʻe Tītema, horohia i te ʻāvaʻe Tēnuare i te pae iti. ʻEiaha e haʻuti i te FIP te reo atoʻa o teie mau tāvana. ʻEiaha paʻi ʻia fifi parau nō te tāpura faufaʻa, nā mua i te parau nō te moni a te mau ʻoire. ʻAita mātou e fāriʻi ra terā manaʻo, te reira te manaʻo tā mātou e hinaʻaro ra e parau i teie mahana. Paraparau, e atu nei vau i te mau tāvana e vai ra i te ʻāpoʻoraʻa rahi, te mea māʻitiraʻa terā parau he collectif budgétaire, hiʻopoʻa maitaʻi e tei hea rā te vairaʻa parau, nō te maitaʻi hoʻi, nō te mea, ʻo mātou, tō piʻi roa i te huiraʻatira. Te uira, ei faʻanahoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻoire, ʻaita teie ʻāmuitahiraʻa e pātoʻi ra. ʻIa tupu rā te parauparauraʻa i te fārereiraʻa, ʻāmuitahiraʻa, teie nei, te fārerei i te faʻatereraʻa fenua. Haʻamau i te hōʻē papa ture nō te arataʻi i te oraraʻa faufaʻa a te hau i Pōrīnetia nei, te fāia nō te vauvauraʻa manaʻo tei faʻanahohia i te poʻipoʻi i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, tītauhia te tahi mau ʻaivānaʻa nō te fenua Farāni mai, tei pāpū, haʻamanahia teie papa ture i te mau taime i muri nei, mai tei haʻapāpūhia mai te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Anthony Géros, uiuihia tōna mau manaʻo e Sam Teinaʻore. I roto i teie matahiti haere mai nei, e haʻamana mātou te tahi mau ture fenua nō te haʻamataraʻa i te paturaʻa i teie papa ture tumu, nō te arataʻiraʻa i te oraraʻa faufaʻa o te hau, i roto i tō tātou fenua. E tē manaʻo nei mātou roto i te piti o te tuhaʻa, e pūpūhia i te tāpura ʻohipa roto i te rima o te mau ʻaivānaʻa nō te nūmera faufaʻa a te hau farāni, i Bercy, e tupu te reira i te ʻāvaʻe Tēnuare nō te matahiti haere mai nei. I reira e nehenehe e tūʻati maitaʻi i te mau faʻaotiraʻa tā tātou e rave tumu nei, roto i tō tātou fenua, e tae noa atu te mau ture e arataʻi nei i te fenua Farāni i teie mahana, i te pae hoʻi ra, o te rautiraʻa, i te aupururaʻa, i te tāpura faufaʻa a te hau, roto i te fenua Farāni. Hoʻi ā tātou i teie pō i te fenua Singapore, nō te faʻahiti mai i te parau nō te tahi mau rāveʻa ʻāpī ferurihia mai e te tahi mau ʻaivānaʻa nō te faʻaʻōhie i te parau nō te utaraʻa i rotopū i te mau motu, mauhaʻa teie e ʻite mai tātou, faʻahōhoʻahia mai te hōʻē poti manureva ra i te reo o te peretiteni Moetai Brotherson. E nehenehe teie mauhaʻa e faʻaʻōhie i te parau nō te utaraʻa taʻata i rotopū i te mau motu, mai iā Tuamotu mā. Mere Teato te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, Thomas Chabrol. Faʻaauhia mai te hōʻē poti manureva e tere nā niʻa i te miti. Eʻita e ʻore hōʻē te rāveʻa e nehenehe e tātara te fifi i te pae nō te utaraʻa i rotopū i te mau motu. I teie mahana, piti mauhaʻa maitaʻi te huru o tā teie taiete i hāmani, e ʻo tāna e hinaʻaro ra e faʻahotu. Ravehia te tāmatamataraʻa i te fenua Malaisie, hōʻē o teie nā mauhaʻa e taʻitaʻihia atu i teie matahiti i muri nei i te fenua Singapore. At the same time, we are actually evolving the Tei roto mātou i te tāmatamataraʻa teie mauhaʻa Airfish, tē tiʻaturi ra mātou e ineine nō teie matahiti i muri nei, e nō te pāhono i te aniraʻa a te mau hoani. Across all the various islands. Hōʻē teie o te mau taiete rahi i te pae nō te hāmaniraʻa i te manureva, ʻati aʻe te ao nei, e te ʻohipa ra ʻoia e te tahi mau taiete i roto i te tuhaʻa nō te tāmāraʻa e te tātaʻiraʻa i te manureva mai te Boeing e te Airbus. Mātau atoʻahia i roto i te tuhaʻa nō te faʻahuru-ʻē-raʻa i te mau manureva uta taʻata e manureva uta tauihaʻa. Tā te peretiteni ia i ʻapo mai, e pēnei aʻe, e nehenehe atoʻa e faʻaʻohipa i ō tātou nei. Taiete rarahi roa teie, inaha 27 tauatini taʻata e rave nei te ʻohipa i roto i teie taiete, tē vai ra te tuhaʻa o te tātaʻiraʻa te mau manureva, tē vai ra te tuhaʻa o te roro uira nō te faʻatereraʻa te mau ʻoire rarahi. E tā tātou ia e hinaʻaro e ʻapo maitaʻi e te mau tuhaʻa e nehenehe e faʻaʻohipahia i ō tātou nei. Teie poti manureva, mea iti roa ʻoia i te faʻaʻohipa i te mōrī ʻia faʻaauhia i te hōʻē manureva. ʻAnaʻanatae rahi tō te peretiteni inaha, e nehenehe teie huru mauhaʻa e faʻaʻōhie i te parau nō te utaraʻa i rotopū i te mau taʻamotu i ō tātou nei. Nāfea tāua e parau, e poti ānei, e manureva ānei, e marara ānei, e faurao ʻāpī teie, e tē nehenehe e maʻue i niʻa i te moana, e tere vitiviti roa ʻōna, e pēnei aʻe teie paha te tahi rāveʻa e nehenehe e faʻaʻohipa i roto i te mau taʻamotu i ō tātou nei ananahi. Eʻita e ʻore e tano atoʻa nō te uta-rū-raʻa i te feiā maʻi i rotopū i te mau taʻamotu. Tei mua roa tōna tere i te hōʻē poti. Mau mauhaʻa ʻāpī teie e nehenehe e haʻamaitaʻi i te parau nō te mau utaraʻa nā niʻa i te moana. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau o Hinatea Montebello, ʻaito nō Farāni i te pae nō te tūʻaro CrossFit. I teie mahana tei roto ʻoia i te tuhaʻa ʻāfa hopeʻa, e mai te peu e manuia mai ʻoia, e ō atu ʻoia i roto i te tataʻuraʻa rahi CrossFit Games, e faʻaū atu ʻoia i te mau ʻaito maitaʻi roa aʻe nō te ao nei, mai te haʻapāpūhia mai e Naya Bennett. ʻA maha matahiti te ʻāfa i teie nei tō Hinatea haʻamataraʻa i te CrossFit, e i teie mahana, ʻua riro ʻoia ei ʻaito vahine CrossFit nō Farāni. Maoti te faʻaineineraʻa tāmau e 5 hora faʻaineineraʻa i te mahana hōʻē i tae ai i taua faito. ʻUa riro teie tiʻaraʻa ei teʻoteʻoraʻa nōna e nō tōna hoa here. Je suis carrément fier. Teʻoteʻo roa vau i teie mahana e manuiaraʻa teie nōna. Teie rā, mai tāʻu i parau atu iāna, e tuhaʻa iti noa teie. Rāveʻa teie nō te tūraʻi faʻahou, nō te faʻaʻiteraʻa ē, ʻia faʻaitoito anaʻe ʻoe, e peahia ʻoe. ʻUa haʻamata māua nā roto i teie tiʻaraʻa, e manuia faʻahou ā. Venir encore plus de victoires. ʻAita e noa atu te tuhaʻa hau te ʻāfa hopeʻa nō te faʻaoraraʻa i roto i te tataʻuraʻa rahi CrossFit Games, tē faʻaineine faʻahou nei ʻo Hinatea iāna nō te Polynesian Battle Games. Tataʻuraʻa teie tāna i upoʻotiʻa i te matahiti maʻiri e tāna atoʻa e hinaʻaro faʻahou nei e upoʻotiʻa i teie haereraʻa, noa atu e māʻona nō Farāni tē ʻāmui atoʻa mai. J'ai pas envie de la laisser gagner. ʻAita vau e hinaʻaro ra e vaiiho iāna ʻia upoʻotiʻa, nōʻu nei, tītauhia ʻia mauhia nā tiʻaraʻa mātāmua e toru e te mau māʻona nō te fenua nei. Teie rā, ʻaita e taʻahia atu e aha te ʻohipa e tupu mai, mai te peu e faito teitei tōna hiʻo tūpaʻi. Mai te peu rā nō te fenua nei, nā māʻona mātāmua e toru mea au roa atu ia. Teie te tataʻuraʻa CrossFit faʻahiahia roa nō Tahiti, e amo mai te māʻona upoʻotiʻa i te tiʻaraʻa ʻaito nō te fenua. Nō reira nōʻu, mea faufaʻa iho ā e nā te hōʻē māʻona nō te fenua e amo i teie tiʻaraʻa. Et pas à des étrangers. Faʻaineine tāmau i te mau mahana atoʻa, ʻeiaha e haʻapūai i te faʻaineineraʻa tau hepetoma noa, nā mua aʻe i te hōʻē tataʻuraʻa, te arataʻiraʻa teie a Hinatea rāua Gonzalo ʻia manuia. ʻĀreʻa tā rāua tautoʻoraʻa, ʻia ō iho ā rāua i roto i te tataʻuraʻa CrossFit Games. Taraho mā nā teie tumu parau e faʻahope i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, roto noa maʻa te miti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, ananahi i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mata i hōroʻa i rauti mai tā tātou veʻa, pārahi noa i roto i te hau, i roto i te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻa ra tāmāʻa maitaʻi. Pō monirē tātou, fārerei faʻahou. E aroha ia rahi. Pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.